luz de una nueva vida nos vino a alumbrar, como hace 15 años en un día tan especial, cuando llenaste tu alma de amor y felicidad, como hace 15 años en un día tan especial, como hace 15 años hoy te miras como un ángel celestial, como una reina te ves tan bella con esos ojos, oh, que Dios a ti te regaló, una princesa de terciopelo que desde el cielo, oh, Dios con cariño nos mandó. Como hace 15 años es un día tan especial, con tu hermosa piel de seda, con aroma de jazmín. Hoy como hace 15 años es un día tan especial, cuando luces aún más bella que las flores de un jardín. Como hace 15 años es un día tan especial, como hace 15 años hoy te miras como un ángel celestial, como una reina te ves tan bella con esos ojos que Dios a ti te regaló, una princesa que desde el cielo, Dios con cariño nos mandó. Como hace 15 años aún conservas la inocencia de aquella niña con muñecas de algodón. Felicidades. Thank you.
mi princesa, ya va a entrar a una nueva etapa. Espero que el Dios Todopoderoso derrame cada día de la vida bendiciones y que te haga, te den abundancia, inteligencia, para que te sigas superando y realice tus metas. Te amo, mi amor. Hoy es un día especial. Quiero que te diviertas, lo disfrutes a lo máximo, porque es tu día. Además, pasa una etapa de señorita en la cual va a haber muchos obstáculos, en la cual tú tienes que superarlo y seguir adelante. Siempre pensar positivamente, nunca en negativo. Que Dios te bendiga, mía. Te bendigo en el nombre del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Te amo. Estoy súper feliz, súper contenta, a la vez un poco nerviosa porque ya me van a presentar a la sociedad, voy a conocer a más de mi familia. También le agradezco a Dios por haberme dado una familia muy bondadosa, muy cariñosa. También agradezco a mi padre por haberme apoyado, a mi abuela por haberme criado desde que nací, a mi abuelo también. Le agradezco mucho y que Dios me siga bendiciendo y que Dios le siga dando vida a toda mi familia. Gracias. Querida nieta, hoy que dejas tu niñez para convertirte en una señorita y que Dios te bendiga y que Dios te dé mucha fuerza para que seas un excelente profesional en tu vida. Gracias a Dios. Bendiciones. Mi niña, estás hermosa. Espero en un futuro verte toda hecha una profesional. Y que seas muy feliz y sabes que te amo muchísimo. Te quiero, mi princesa. Sobrina, niña e hija, cumple 15 años. Pero también con la nostalgia de ver pasar todo ese tiempo hasta esa fecha. Hemos llegado a los 15 años más preciosos, la edad más preciosa de todo adolescente. Y a ustedes, muchas gracias por acompañarnos. Hoy nuestra querida quinceañera, Natalie Yamilé Navarrete Choez, cumple 15 primaveras. Y por supuesto, hoy es una nueva persona en la comunidad ecuatoriana y guayaquileña. Su entrada, sus abuelitos, Walter Navarrete Dicao y Natalidad Franco Clavijo. ¡Aplausos para ellos! Thank you.
minidama Camila Morán Cruz. Aplausos para ellas, por favor. Vamos a recibir a las damas. Recibimos con fortísimos aplausos a Daniela Cruz Franco y Ariel Cruz Franco. Así son los aplausos. Ahí. Manosábal y Alejandro Gómez. Para Nayara Morán Cruz y Michael Vallejo Franco. Aplauso también para ellos, por favor. Y ahora sí, si todos me permiten ponerse de pie. Aplauso para quinceañera. Está mi hija Natalie Navarrete. Hoy un día especial. Hace 15 años llegó a alegrar mi vida. Y hoy un día maravilloso. Espero que lo disfrute. Que sea inolvidable para ti. Tú llegaste y alegraste mi vida, me hiciste madurar. Te puse contento en tu llegada y estoy orgulloso de ti. Pasa a ser ya una señorita. Va a dejar los juguetes, las muñecas. Bueno, siempre gustaron los peluches, nunca las muñecas. Pero estoy orgulloso de ti. Y el camino que vas a seguir no es fácil, va a haber obstáculos en la cual tú, mi hijita, tiene que superarlo. Cada día es más difícil, pero sé que tú lo lograrás. Y va a ser grande cuando te propongas, y lo vas a hacer. Agradezco a Dios de haber dado un año más de vida. Yo te bendigo. En el Padre, el Hijo, Espíritu Santo. Amén. Y que lo disfrute. Es tu noche. Gracias. Gracias a ustedes, Alex. Sentimientos encontrados. Muy bien. Vamos a hacer el cambio de zapatillas, mi querida Natalie. El primer cambio de zapatillas, zapatilla que representa que desde hoy día cambias esos zapatos por unos más altos. Porque tus sueños van a ser así, más altos. Recuerde, mi querida quinceañera, que desde este momento comienza a vivir nuevas experiencias, momentos muy especiales. Las emociones serán más bonitas y las personas que te rodean estarán siempre a tu lado para acompañarte en cada cosa que emprendas. Para que ponga el zapato izquierdo, llamamos a la señora Natividad Franco Clavijo. Te queremos decir, Natalie, que hoy te mereces toda la felicidad del mundo y que todos esperamos que la pases muy bien. Tú eres el orgullo de tu familia y siempre estarás con ella rodeada de amor y cariño. Muy bien, Snyder va a su puesto, regresa a su puesto. Y ahora sí, recibimos a la señorita Natalie
Aplausos para ella, Natalie Yamilé Navarrete Choez. Sus últimas muñecas. Porque ella desde hoy deja esas muñecas por los libros. Solamente por los libros. Y vamos todavía, ¿no, mi amor, un ratito? Vamos a llamar a la niña Luciana Cedeño Franco, que es la que se va a llevar la primera muñeca de Natalie. ¿Dónde está Luciana? Hola, mamita. El tío, que le lleve por favor la muñeca, porque nuestra señorita hoy cambia de experiencias, cambia de vida hacia un nuevo rumbo, un nuevo futuro. La segunda muñeca también tiene dueño. Ahí viene el bebé. La casita de muñecas se lleva a Luciana. Con mucho amor y con mucho cariño. También llamamos al representante, si no está acá la niña, Aisha Mosquera. ¿Está Aisha? Ahí viene la representante de Aisha. Recibe esta muñeca para que su niña pueda jugar con ella de recuerdo de Natalie. Y la última niña, Sofía Cruz Álava. También le vamos a hacer la entrega a la muñeca, que hoy se desprende Natalie de ella con mucho cariño para ustedes. El representante. Muy bien, esperamos que las cuiden tan bien como Natalie lo ha hecho en estos 15 años. Vamos a hacer el brindis. Y para eso llamamos a la madrina, a doña Alison Castillo Saltos. Buenas noches con todos los presentes. Gracias. Este es un momento muy emotivo. Recuerdo a Natalie cuando era tan pequeñita. Verla llegar a esta edad conlleva una etapa de muchas victorias, muchas luchas. Y es fascinante verla hoy resplandecer en sus 15 años. Mi amor, te deseo lo mejor. Sabes que todos los presentes aquí están porque te quieren, te valoran y desean lo mejor para ti. Siempre tendrás a tu familia contigo. Y todo lo que tú necesites, todo lo que desees para alcanzar, siempre ten presente que debes tener tus sueños a Dios, tus pies sobre la tierra y tu corazón en todos tus mejores deseos y metas. Felicidades. Brindemos por la quinceañera. Salud. Salud. Vamos a pedir a don Alexis Navarrete que venga donde Natalie y vamos a poner su canción especial. Por favor, no crezcas más. Y pensar que te cargaba en mis brazos el día.
sea de ayer. Tan rápido ya 15 años no puede ser. Recordar toda la alegría que me has traído y mirar en el ser hermoso que te has convertido. Como si de arriba me dieron demasiado, como un regalo que no merecí. Como si jamás te me marcharas, ojalá pudiese pedirte que ya, por favor, no crezcas más. Así es.
Yeah.
Ahora un grito a mi nombre.
tranquilo, bailando paso fino, con paso fino, mi vida, con paso fino, baila, con paso fino. We'll be right back.
y las mariposas también. ¡Otra!
Ahora sí, quítale la liga, por favor. Usted estira la piernita. Eso. Despacio. Bring the action. When you get tired, you gotta turn the shit up. Y ponga la señorita. Estira la piernita. Estira la piernita. Viva, viva. Acompañando dos chicas. Vamos a llamar a Nicole Cruz. ¿Dónde está Nicole? Hola. Con actitud, Nicole. Eso, bueno, baile, baile, baile. Muy bien, coja la sillita para que no se les caiga. La segunda, diga por favor, Diego. Bailando a Ashley.
Cójase acá para que no se me caiga. Busque. Muy bien, le damos a Yossi. Hasta ahí. Muy bien, gracias. Alejandra García. Siguiente señorita, Alejandra García. ¿Dónde está Alejandra? ¿Dónde está Alejandra? No.
to the beat. Walking down the street in my new suit. Yeah, this is how I roll. Animal print pants out of control. It's rap. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I walk up and staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it, show it, show it, show it. I'm sexy and I know it. Vamos a ver por aquí. Vamos a ver esta mesa. ¡Viva la quinceañera! ¡Van ganando! ¡Viva la quinceañera! ¡Ya perdieron! ¡Que viva la quinceañera! No, ellos ganaron. ¡Esta mesa! ¡Que viva la quinceañera! Sigue ganando la mesa número 2. A ver acá. ¡Que viva la quinceañera! ¡Viva! Sigue ganando ya. Ustedes siguen ganando. A ver, ustedes con fuerza. ¡Vamos! ¡Que viva la quinceañera! ¡Viva! Muy bien, van empates. Van empates. A ver, aquí entre las tres. Vamos a ver quién grita más. A ver.
Muy bien, mientras estamos disfrutando del delicioso buffet, también los invito a mirar la pantalla, un video de 15 minutos para deleitar nuestros ojos. Pensar que te cargaba en mis brazos el día de ayer. Tan rápido ya 15 años no puede ser. Me has traído. Y mirar en el ser hermoso que te has convertido. Como un rey. Que a veces si te falta algo, no puedo dormir. Que me asusta como el mundo vive. Que te amiga, amiga,
mira, está al fondo. No hay noche más oscura que esta noche y el fin se va depositando en los rincones del alma. Ahora que la lluvia se ha llevado la suave vibración de tus palabras, ahora que no soy apenas nada, recuerdo lo que fui cuando no estaba. Si he sido lo que fui fue por tu cuerpo, si he sido noche fue tu noche, quien lo quiso. Si he sido besos que mis labios aprendieron a hacer beso para ti. Si he sido lo que soy fue tu regazo. Si he sido vida fue por darme a ti la vida, amiga, amiga. Qué dulce esa palabra suena hoy. Juntos nos sentimos infinitos y el universo era pequeño comparado con lo que era nuestro. De lo que fuiste fue en mi casa, que para ti fue tu palacio y tu guarida, amiga, amiga. Qué dulce esa palabra y qué sencilla esa palabra que suena. Viva la quinceañera. Es una historia que prefiero callar. Más no soporto y la tengo que contar. Sé que a tu madre le gusta la canción. Yo no la amo, yo no la quiero, más la prefiero olvidar. Yo ya no pienso en el futuro. Que me pueda pasar. Ella me ama con tanta pasión, se siente dueña de mi corazón. Todos sus sueños son tonta ilusión, que no llegan a lograr mi amor. Ese silencio, esa amargura, no tendrán cura jamás. Desengaño hará sufrir, pero se resignará. El desengaño da mucho dolor, pero quizás a veces lo mejor. La verdad no se lo ocultaré, y que no la quiero pronto le diré. Recordando músicas. Yo sé que estas canciones se las saben algunos, entre ellos el abuelo de la compañera, ¿no? También. Sentado frente al mar, mil besos yo le di. Después le dije adiós, todo termina aquí. Ella me dijo así: abrázame y verás que el mundo es de los dos. Salgamos a correr, busquemos el ayer que nos hizo feliz. ¿Cómo dice por allá? Muerto. Oh.
vamos a pasar por la mesita a tomarle la lección con la canción. Vamos a ver si se la saben por acá. Mil violines en su voz, ¿cómo dice? Susurraron un adiós. ¿De quién? De un amor que se quedó perdido frente al mar y el viento. Silencio sin piedad, encontraré al volver, mas en la soledad tu voz me gritará. Por acá se corre, muere todo. Fuerte voz, me alejé de ti sin saber por qué. Lloraré solamente. Alegrándonos con esta música, ¿eh? Ahora que ha pasado el tiempo y vuelves a pensar en mí, ahora que tú estás sufriendo lo mismo que yo ayer sufrí, ¿te la sabes? Ahora yo te pido que le des olvido con tu loco amor. Por mí será porque me quieres, si sufres así será porque me extrañas, recuerdas tal vez las cosas que han pasado, que lejos ya están, que lejos han quedado. ¿Se la saben cómo es? Y hoy, porque has quedado sola, la vida es así, y te has quedado sola, porque me diste alas, porque aprendí a volar, y el amor de las manos, dejamos escapar. Nuevamente, ¿cómo dice? Y hoy lloras por Mesa por ahí se la sabe, vamos a ver si por acá también te sabes el tema nuevamente. Voy a saber. Casa, tú que conoces mi tragedia, amigo viejo de la sed, no vuelvas hoy a recordarla. Que se cruza recuerdo. Yo sé muy bien. No fue mi culpa abandonarla. No fue mi culpa.
así, ensueñando bien su amor. ¡Viva la quinceañera! Eso sí pueden cantar todos. ¡Viva la quinceañera! Por acá, ¡viva la quinceañera! Yo sé muy bien que se burló. No fue mi culpa enamorarla. No fue mi culpa creer así, ensueñando bien su amor. ¿Cómo dice? A ver. Calla, usted conoce mi tragedia. Amigo viejo del ayer. ¿Por qué? Ese pobre payaso. ¡Este aplauso! ¡Viva la quinceañera! No puedo verte triste porque me mata. Esta sí se la sabe, yo sé que se la sabe. Tu carita de pena. ¿Cómo dice? Bueno, si esa canción me acompañó el papá, quiero que con esta canción con más razón me acompañe. Esta canción que dice así. Dedicada en especial para la quinceañera. El abuelo también me puede acompañar también. Yo creo que a todos los hombres debe pasar lo mismo que cuando van a ser padre. Quisieran tener un niño, luego les nace una niña, sufre una decepción y después la quieren tanto. Cambian de opinión. Es mi niña bonita, con su carita de rosa. Es mi niña bonita, cada día más preciosa. Es mi niña bonita. Mi niña, vestida de blanco
soñaré, soñaba lo que nacer fueron niñas. Solo le rezo y le pido al Señor del gran poder, el hombre que se la lleve, la sepa siempre querer. Niña bonita, con su carita de rosa, es mi niña bonita, cada día más preciosa, es mi niña. Aplauso para el padre de la quinceañera. Estamos en una noche muy especial. Son los 15 años de mi sobrina Natalie. Yo tengo una anécdota poco chistosa. Cuando ella era muy pequeñita nos íbamos a la feria, a las ferias de Durán, y en el auto no entrábamos todos, entonces me tocaba llevarla ella adelante en mis piernas. Y recuerdo que, bueno, no era algo bueno, entonces había que cuidarla mucho, pasábamos cerca de los vigilantes y todo. Entonces en un momento yo le decía: Natalie, agáchate. Entonces le tocaba agacharse entre mis piernas. Y en esa aventura íbamos, entonces ella y yo siempre recordamos esos momentos porque era como que la adrenalina. Y por otro lado, la observo, la miro cómo ella progresa, cómo le costaba adaptarse a sus nuevos estudios, pero prácticamente cada día la veo crecer, la veo madurar. Estoy muy contenta. Y puedo decir con toda sinceridad que va a ser una gran persona, una gran mujer, va a estar muy bien cuidada, protegida, y deseo que siempre consiga éxitos en todo lo que se proponga. Gracias. Bueno, estas palabras son para Natalie, mi ahijada, que espero que en este día lo haya disfrutado muchísimo, y le deseo todo lo mejor para ella, para sus años venideros, todo para ella, todos los parabienes, como siempre se lo he dicho, todo lo mejor, y que nunca se olvide que si de ella depende la felicidad, toda felicidad depende de cada uno, y que solo es cuestión de plantearse lo que quiere en su futuro y lo va a conseguir. Todos mis mejores deseos son para ella. Natalie, te deseo que tengas un muy feliz cumpleaños, que Dios te bendiga, que tu vida sea de mayor éxito, tu estudio, tu vida profesional, estudia mucho, aprende, termina tu colegio, termina tu universidad y conviértete en una gran profesional. Tienes un gran padre que vela por ti, que te quiere mucho y que ha sido siempre en tu vida, y una hermosa familia que tienes. Que tengas un feliz cumpleaños y que Dios te siga bendiciéndote eternamente. Gracias. Pues hoy, 10 de agosto del 2019, me siento muy feliz, muy contenta. Aquí celebrando los 15 años de mi amada nieta. Estoy feliz de ver a toda mi familia reunida, a mis amigos,
se han divertido mucho. Pues creo que mi nieta sí se ha sentido contenta, pues por la reunión que le hemos hecho. Y espero que en esta nueva etapa de esta nueva etapa que ella ha tenido, pues la que viene, pues va a ser un poco, como dice, más, donde va a tener más seriedad. Y pues espero que Dios la bendiga y que la siga bendiciendo en vida y salud y en abundancia, inteligencia, para que siga superándose. Pues le quiero decir a mi nieta que la amo mucho, que me siento muy feliz desde el día que ella nació. Pues es una niñita, yo he tenido dos hijos varones y pues me vino una nieta, pues bienvenida, que la amo mucho. Buenas noches, bueno, quiero dedicarle unas hermosas palabras para mi hija y al fin y agradecer a Dios por haber un año más de vida a mi hija, y ya cumple 15 años, deja la niñez para pasarse señorita. Y que Dios Todopoderoso me la proteja, me la guíe, me la ilumine y que todos sus proyectos, sus metas, lo cumpla con la bendición de Dios. Y que cumpla 15 años es lo maravilloso y una ilusión bien grande para ella haber celebrado su fiestita. Gracias y que viva la cumpleañera.